Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pare, adda met gayam ti agkasar idiay amianan ita. Ah, kasta aya? Asino? Kabsat ni Dino. Diay ngay kaduatayo a nagay-ayam iti basketball iti napalabas a piesta. Ah, ket mapantayo a. Ngem mapantayo la makipangan. Saantayo koma a makiinom. Amangan ngamin no mapalabantayo. Ket saantayto a makatrabaho inton bigat. Uminumtayo, pare. Saan met a maliklikan ti panaginum no kasdiay a kasaran. Siakto ti makaammo a mangitulod kenka idiay balayyo. O, sige. Mapantayo ngarud. Rabiin, ngem awan pay laeng ni manongmo. Wen ngarud, Tatang. Ammokon. Sigurado a napanda idiay kasaran. Adda ngamin kasar ita idiay amianan ket. Ania? Wen, Tatang. Ammotayo metten a no maipapan iti okasion, saan a mabalin a saanda a mapan. Ay, sigurado a nabartek manen daydiay inton sumangpet. Bay-anyo lattan, Tatang. Saan a bale. Saan met nga agwalwala ni Manong no kasdiay a nakainom. Sumangpetto la daydiay a kabsatmo. Ungtak manen. Aw, nabartekka manen, Rindon. Ay, unay met daytan, anakko. Pasensiaka na. Naganasanmi met ti imminum, Tatang. Napankami ngamin idiay kasaran. Kaduak dagiti gagayyemko. Nalabes dayta a panagbarbartekmo, anakko. Kaano laeng idi napankayo idiay ili nga imminum? Sa ita, nabartekka manen. Saan a bale, Tatang. Umin-inumak laeng met no kasdiay a nalpasen ti trabaho. Ala, awanen ti adu pay a sao. Inka ket idiay kusinan, inka mangan. Ammok a saanka manen a nangan idiay kasaran. Ta dayta la inum ti inar-aramidmo idiay. Ne, Martes met ita a, Manong. Apay, awan kadi trabahoyo? Ha? Ay, kua, adda trabahok ita. Ngem saanak a nakapan. Naaldawanak a nariing. Ay, kasta unay met ngamin a bartekmo idi rabii, Manong. Kua, wen ngarud. Saan a bale, adingko. Sumrekak inton bigat. Ay, rumbeng laeng. Amangan no dayta panagab-absentmo, a saan a valid dayta rasonmo, ket isu ketdin ti pakaikkatam iti trabaho. Makitam? Gapu iti panagbarbartekmo, saanka manen a nakatrabaho. Ah, Tatang. No kasdiay koma met nga ammom nga adda trabahom iti kabigatanna, dimo koma met labsen ti uminum iti arak. No uminumkayo man, ay ket daytay katamtaman laeng. Pasensiakayon, Tatang. Mano nadaras nga inaramidmo dayta? Agyamanka laengen ta nasingpet ti manager idiay pagpapaayam a kompania. Tatang. Ay na, agbalbaliwka koman, anak. No sabali la nga kompania dayta, idi pay la nga naikkatka. Hello, Ate Ising. Hello, Clara, balasangko. Kumustakan? Nasayaat latta met, Auntie. Immawagak, ta saludsodek koma no kaanoka nga umay ditoy balay. Umadanin ti umayko, Auntie. Kalpasan ti dua a lawas, umayakon. Sige, urayenka, a. Umayka nga umay. Ta ne, diakon kabaelan ti aglako a sisiak. Kasapulak a talaga ti kadua. Wen, Auntie, namnamaenyo ti umayko. Apag-isu a pumanawakto met iti sigud a pagtrabtrabahuak. Ay na, ay, maragsakanak unay kaanakan. Simmangpetka met laengen. Wen, Auntie. Ay na, maragsakanak met a makakita kadakayo. Agyamanak no kasta. Ala, aginanaka. Kalpasanna, mapanta idiay kusina. Adda insaganak a pagsanguanta. O sige, Auntie. Agyamanak unay. Ay na, nagmayat a talaga ditoy lugaryo, Auntie Ising. Presko ti angin, ken berde amin ti makita. Kastoy a talaga ditoy balasangko. Buhay probinsia a kunada. Wen ngarud, Auntie. Saan a kasla idiay siudad. Pasig nga asuktilogan ti maangot, tunggal magnaka iti kalsada. Kasta talaga ti nagdumaan ti siudad ken ditoy probinsia. Isu nga ammok a magustuam ditoy, balasangko. Wen, Auntie, masiguradok, agbayagak ditoy. Ay, wen a. Nangruna no ditoyka payen a makasarak iti lalaki a para kenka. Ania? Oh, kasano ngay? Agpasiatkan a, pare? Ay, kaduana. Dayta la gayam. Inka gumatang iti arak iti tersena ni Nana Pidang, wen? Ah? Ay, saan, pare. Diak kayat ti mapan gumatang idiay. Ania? Apay ngay? Adda pay ngamin utangko idiay. Diak pay nabayadan. Agparangakto no adda ibayadko. Ania? Idiay tersena ni Nana Ising ti mapanko paggatangan. Ta kitaek man diay ibagbaga ni Benji a balasang. Ania? Adda aya? Adda kano, pare. Ket sigun kenkuana, napintas kano. Innak man kitaen no pudno met laeng. Wen man. Inka man kitaen, ta yam-ammomto kaniak. Knock-knock! Gumatangak man, Apo! Knock-knock! Ania ti gatangenyo, Manong? Ay na, pasensiakayon. Adda ngamin ar-aramidek idiay kusina itay. Isu a diak nangngeg a dagus ti panagsaoyo. Ah, kasta kadi? Kua, gumatangak koma iti arak, ading balasang. Ha? Bigbigat pay laeng? Ngem arak ti gatangem? Kua, imbaonnak laeng diay gayyemko, ading. Kasta kadi? Mano ngarud a bote ti arak ti gatangem? Kua, dua laeng, ading. Ay, o sige, mabiit laeng ngarud, Manong. Alaek ti arak a gatgatangem. Ay na, ammom, pare. Nagpintas diay balasang nga agbambantay idiay tersena ni Nana Ising. Kasta kadi? Nagpintas, pare. Napudaw. Natayag. Atiddog ti buokna. Ken nagsiksisika. Ah? Sapay la koma ta awan pay asawana daydiay tapno ayam-ammok man kenka. Ania? Ngem, agurayka man. Siguradoka a balasang daydiay? Ha? Ay, wen nga agpayso ania. Ngem saan a bale, saludsodekto ni Nana Ising maipapan iti dayta. Wen a, tapno sigurado. Amangan no adda asawana. Ay sus, narigaten. Siak ti makaammo, dika madanagan. Ala ketdin, rugiantan ti uminum, pare. Ta no maibus dayta, agsubliakto manen a gumatang. Ah? Bareng maammuakon no balasang pay wenno saan. Ne, ayanna ngay diay balasang a naglako iti arak kaniak itay, Nana? Ha? Ni Clara kadi ti dakdakamatem, Piolo? Ah! Clara gayam ti naganna. Wen, napan la nagdigos. Isu a sinublatko pay laeng ditoy. Umay met laeng inton madamdama. Ah, kasta kadi, Nana? Ay, wen gayam, Nana. Balasang pay kadi ni Clara? Ha? Ay, wen! Balasang daydiay a kaanakak. Ah, kasta kadi, Nana? Ay, apag-isu, baro met ni Rindon a gayyemko. Ania? Awan met siguro dakesna, Nana, no yam-ammok ni Rindon iti kaanakanyo. Libby, anak, adda kadi aramidem ita? Awan met, Tatang, apay kadi? Ibaonka man a mapan gumatang iti kape ken tinapay idiay tersena ni Ising. Wen a, Tatang, yegyo ngaruden ti igatangko. Ading, siakon ti mapan gumatang. Ha? Yegyo kaniakon dayta kuarta. Siakon ti mapan gumatang. Makaammoka ngaruden, nay. Oh. Ita man pay a nagboluntarioka a mapan gumatang, Manong? Ha? Siguro, naammuam a balasang diay agbambantay idiay tersena ni Nana Ising. Ania? Ha? Ay, saan. Ala ketdin. Ani, agburekton diay danum. Apag-isu no agsubliak, agkapetayonton. Ania ti gatangenyo, Manong? Ay na. Ay sus, nagpintas met gayam daytoy a balasang. Manong, gumatangkayo kadi? Ha? Ay, wen. Gumatangak. Kape ti gatangak. Tay man Benguet Coffee, ading. O sige, mabiit lang, Manong, ha? Aha. Adtoyen ti gatgatangam, Manong. Adtoy met ti bayadko, ading. Ha? Dayta laeng ti ginatangmo, ngem 1,000 ti kuartam? Ay, sapay awan bariami. Kasta aya. Ala ngarud. Subliak laengen inton malem ti suklik. O sige, Manong. Apag-isunto a sumangpet ni Auntie Ising. Ammom, pare, napanak gimmatang ita idiay tersena ni Nana Ising. Ay na, nagpintas a talaga diay agbambantay a balasang. Ket wen met, dayta met laeng ti imbagak idi kenka. Kursonadak daydiay a balasang a, pare. Ay, tulongannak man. Armek daydiay. Ay, ket wen a. Dayta la gayam. No problem. Na-love at first sight-ak sa metten. Ni, apay a nakunam dayta? Wen a, ta manipud nakitak daydiay a balasang, diak metten makaidna a mangpampanunot kenkuana. No kayatmo, sarungkaranta inton malem. Iti kasta, maam-ammom a husto ni Clara. Ne, rumabiin a, Manong. Ngem apay a nagsukatka pay laeng? Adda kadi papanam? Adda. Adda napateg a papanak, adingko. Ay na, no aniaman dayta, ipabigatmon. Nabartekka. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka idiay dalan. Asideg laeng ti papananmi. Dika agdanag, adingko. Innak man sarungkaran diay balasang nga agbambantay idiay tersena ni Nana Ising. Ania? Mapanka mangsarungkar iti balasang? Ket kasta a nakainumka? Pagpaturod laeng. Isu a no sumangpet ni Tatang ket sapulennak, ibagam a napanak nagarem, a? Ania? Mapan nagarem iti balasang ni manongmo, kunam? Wen, Tatang. Isu met ti nakunana itay dinamagko. Adda aya met balasang nga aggusto iti daydiay a kabsatmo? Ha? Ken no mammartek ken mannugal, heh, maag laeng ti babai nga aggusto kenkuana. Ania? Ay, awan ti makaanus a babai ti kasdiay nga aramidna. Amangan no isubli pay ti babai ditoy balay. Ania? Ay na, mabutengak a sumango kadakuada, Auntie. Ngamin, nakainumda met. Ala, bay-am ngaruden, ta siakon ti makaammo a makisarita kadakuada. O sige, Auntie. Ala na, Nana. Makiam-ammoak laeng met iti kaanakanyo. Wen nga agpayso, Nana. Ay na, pangngaasiyo. No nasayaat met laeng ti panggepyo, umaykayo no saankayo a nakainum. Saan a kasta a nabartekkayon sa payen. Ala, agawidkayo ketdin. Agsublikayonto inton nausawankayon. Ay na, anakko, sakbay nga agaremka, baliwam pay ta aramidmo. Tatang. Liklikam ti arak, barkada ken sugal. Iti kasta, sakbay a mangasawaka, naiwaksimon dagita a bisiom. Ta no kastam laeng, kaasinto ti pamilia a bangonem no bilang laeng. Ha? Isu a pangaasim, liklikamon dagiti bisiom no panggepmo ti mangasawa. Ni tatang met. Pagsayaatam ti ibagbagak. Amin a bisio ken saan a nasayaat nga ugali ket lapped laeng iti naraniag a masakbayam. Agayatak kenka, Clara. Manipud idi damo a nakitaka, nakariknaak iti panagayat kenka. Ha? Pangaasim koma, dinak koma liklikan. Ammok nga adu dagiti agdatdaton kenka. Ngem panagkunak, ti panagayatko kenka ket naidumduma. Rendon? Ay-ayatenka unay. Ket sapay la koma, ta dinakto paayen, Clara. Ania ti sungbat ni Clara iti ayat nga impudno ni Rendon? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapatak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a palagipan ni Tata Lando ni Rendon nga anakna a liklikanna koman ti nalabes a panagin-inumna. Iti sabali a bangir, napan met ni Clara idiay tersena ni Nana Ising tapno tulonganna iti panaglakona. Naammoan ngarud ni Rendon a balasang daytoy, agingga nga indatonna ti panagayatna. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapatak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pangaasim, dinak koma met liklikan, Clara. Ammok nga adu dagiti agdatdaton kenka. Ngem panagkunak, ti panagayatko kenka ti naidumduma. Rendon. Ay-ayatenka unay. Ket sapay la koma ta dinakto paayen. Ammok nga adun dagiti naidandanon kenka a saan a nasayaat a kababalinko. Aklonek a mammartekak, a mannugalak. Ngem nakasaganaak nga agbalbaliw para kenka. Nasayaat no kasta, Rendon. Oh, ania ngay, pare? Sinungbatannakan ni Clara? Saan pay ngarud, pare. Ay, kunak la ketdin no sinungbatannakan. Saan pay. Ammok nga adda namnamak kenkuana. Ngamin, dinak koma palubosan a sumarungkar idiay balay ni Nana Ising no awan met panaggustona kaniak. Ay na, pare. Amin a babai, ma-attract iti kas kenka. Nataerka. Adda natalged a trabahom. Sabagay met ketdi a, pare. Ket no idilig kadagiti dadduma nga agar-arem kenkuana, tambay la ngaruden, naglaadda pay. Oh, Clara, aniat kayat a sawen dayta a panagsennaaymo, balasangko? Auntie. Apay, adda kadi pakariribukam? Kua. Pampanunotek la ngamin da Rendon ken Peter. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Diak ammo no asino ti piliek kadakuada. Ngamin, agpadada met a nasingpet. Ay, no siak, awan parikut no asino kadakuada ti piliem. No asino ti natimtimbang, di isu. Saanka met a mabalin a diktaran iti dayta a banag, balasangko. Ti laeng maibalakadko kenka, piliem no asino ti kapkapnekam. Oh, ania ngay, Manong? Adda kadin ti yam-ammom kaniak nga agbalin nga ipagko? Soonest, ading. Soonest nga ibagbagam met, inton kuan, bastedka gayam. Saan. Mariknak nga adda panagayat ni Clara kaniak. Isuna laeng ta adda met ngamin daydiay a Peter a mapan sumarsarungkar kenkuana. Ania? Ngem ammok a saan a kas ken ni Peter ti kayat ni Clara. Apay a nakunam ti kasta, Manong? Dimon saludsoden, adingko. Basta siak, ammok dagita. Nay, makadlawak a. Apay aya, Tatang? Kasla manon nga aldaw a saanka a nakita a nabartek. Ay na, Tatang. Dimo makita nga agbartek ni Manong. Gapu ta agbalbaliw kanon para iti balasang nga ar-armenna. Ania? Oho? Kunkunam la dayta, Rendon. Ammok a tepteppelam laeng ti bagim a saan nga uminum iti arak. Ni Tatang met. Ania mala a? Sapay la koma ngarud ta agbalbaliwka metten no napudnoka met laeng iti daydiay a kaanakan ni Ising. Auntie, mariribukanak. Ha? Apay a nakunam dayta, balasangko? Ibagam no aniaman dayta a pakaririribukam. Masiguradok a matulonganka iti dayta. Mariribukanak ngamin a mangpampanunot ken ni Rendon. Ha? Kadagiti amin nga agdatdaton kaniak, ni Rendon ti pakariknaak iti ayat. Ngem no apay nga adu dagiti tao a mangibagbaga a saan a nasayaat ti ugalina. Ha? Ay, kua, balasangko. No siak la a maysa, nasingpet met ket ni Rendon. Awan makunak kenkuana. Isuna laeng ta manginum ngamin. Auntie? Ngem mamatiak a kabaelanna daydiay ti agbalbaliw para kenka. Sapay la koma ta kasta nga agpayso, Auntie Ising. Ne, addaka met gayam ditoy, pare. Kunak man no sinarungkaram ni Clara ita. Ay, kua? Kakaisuna nga awan trabahotayo ita. Nasakit ngamin ti ulok. Isu a diak napan. Bareng umimbag man no malem. Ta mapanak a talaga. Ay, ket wen a. Nasken a mapanka. Ipakitam met a seriosoka kenkuana. Ha? Nakunak dayta, gapu ta tunggal lumabasak idiay tersena ni Nana Ising, agsasabali a rupa ti makitkitak. Aniat kayatmo a sawen, pare? Ay na, pare. Adu ti agdatdaton ken ni Clara. Isu a nasken nga agalibtakka. Narigaten. Rendon, apay nga immayka? Nag-text ka itay a kunam a madi ti riknam. Wen, nasakit a talaga ti ulok. Nangrugi idi rabii agingga ita. Ngem immayak latta tapno sarungkaranka. Ania? Immay ngamin ti gayyemko ni Piolo idiay balay. Nakunana nga adda kano nalabsanna itay a lalaki ditoy tersena. Wen, ni Val daydiay. Val? Wen. Agdatdaton kadi kenka? Wen, agdatdaton kaniak ni Val. Ngem sipud pay, awan ayat a mariknak para kenkuana. Gapu ta maysa laeng ti nakariknaak iti ayat. Clara? Ket Sika dayta, Rendon. Agyamanak, Clara. Diak mailadawan ti kinaragsakko ita a marikriknak. Ikarik, saankanto a pulos nga agbabawi iti panangaklonmo kaniak. Nakasaganaak a mangaramid iti amin para kenka. Agyamanak no kasta, Rendon. Ket sapay la koma, ta takderam amin nga imbagam kaniak. Iti kasta, saanak nga agbabawi a nangaklon kenka. Wen, namnamaem dayta. Ita, aklonek iti mismo a sangoanam. Napudno dagiti maidandanon kenka a manginumak. Ha? Ngem nakasaganaak nga agbalbaliw. Liklikakon ti bisio. Ipaneknekko kenka ti napudno a panagayatko. No kasta ngarud, agpainumkan, pare. Ania? No ar-arigen, kasla nangabakka iti loto gapu iti panangaklon ni Clara kenka. Agasem man, adu ti agdatdaton kenkuana. Adda pay dayo. Magapu idiay ili. Ngem, sika ti pinilina. Maria Clara, kunam man. Pare, agpakaanak lattan. Aglutotayo idiay balay. Iti kasta, maawisko met laeng ni Clara nga umay. Nakaskasdaaw man dayta, pare. Inkarik ngamin ken ni Clara a liklikakon ti arak. Manipud ita, diakon aginum. Isu a makan laengen ti pagsasanguantayo. Oh, adtoy ti suka a sapsapulem itay, Vina. Nay, apay, anakko? Nagadu metten dagita ilutlutoyo. Ha? Wen, Tatang. Aglutlutokami para iti pagsasanguantayo. Ania? Agayan-ayat ngaminen da Manong Rendon ken Manang Clara. Diay ngay kaanakan ni Nana Ising, Tatang? Ha? Imbes kano nga arak, makan kano lattan, Tatang. Ania? Nay, sika met gayam ti masabatko, Piolo, barok. Ay, wen, Tata. Siak ngarud. Ay na, maikawak a makakitkita kenka nga agmaymaysa a nabartek. Ha? Piolo, mangsapulka metten iti balasang nga armem tapno maliklikam metten ti arak. Kitam ni Rendon. Manipud addan kaayan-ayatna, namimpinsanen a nagbalbaliw. Ay, koma ngarud, Tata. Ngem, awan met ti balasang a mangayat kaniak. Isu a, gasatkon sa ti kunada nga baak. Ay na, sasawem met, Piolo. Adda kadi met mayat a balasang kenka no kastam latta a mammartek? Nasabatko itay ni Piolo, nabarbartek. Imbag man ta saanka manen a nakiinum kadakuada. Ha? Maikawak pay a makakitkita kenkuana nga agmaymaysa. Ngamin, no maipapan la iti in-inum, dakayo ti kanayon nga agkadkadua. Nagbalbaliwakon, Tatang. Ken inkarik a diakon sublian dayta a bisio. Ammom kadi, anak? Siak ti kaunaan a naragsakan gapu iti dayta. Ket sapay la koma ta agkallaysakayo metten ken ni Clara tapno agtultuloy dayta a panagbalbaliwmo. Wen, Tatang, madanonto dayta. Hello? Hello, Clara. Naimbag nga orasmo. Ay, kasta met kenka. Oh, kumusta? Nasayaat met. Ay, wen gayam. Immawagak, ta awisenka koma a rumuarta ita. No mabalin, a. Kayatko nga ipasiarka. Ha? Saan a bale. Siak ti makaammo iti amin. Ay, damagek pay ken ni Auntie Ising a, no saan a rumuar ita. Iti kasta, isu ti agbantay ditoy tersena. Sige. Umawagka ngarud inton madamdama. No ania ti kunana, ha? Wen, Rendon. Sige, bye. Nangngegko ti nagsaritaanyo ken ni Rendon iti cellphone itay. Awan met parikut no agpasiarkayo sagpaminsan. Auntie. Saan a bale, ta awan papanak ita. Saanak a mapan ag-purchase. Isu a no rummuarkayo ken ni Rendon, mapanka, balasangko. Addakan iti husto nga edad. Isu nga ammok nga ammomon dagiti banag a nasayaat ken saan. Auntie. Ala, agrubbuatka ketdin. Siakon ti makaammo ditoy store. Agyamanak, Auntie. Ne, addaka met ditoy balay, Manong. Nalabsak da Manong Piolo idiay balayda. Madama ti inumda. Kasta kadi? Wen, kunak la ketdin a no addaka idiay. Nakapelleska met. Dimo kunaen a mapanka mainayon idiay. Kakaisuna la ngaruden a dika immin-inum. Saan. Diak makiinum kada Piolo. Mapankami idiay ili. Kaduak ni Clara. Ha? Nasayaat no kasta, Manong. Sapay la koma, ta agtultuloyen a maliklikam ti panagin-inummo. Wen kadi. Ala, mapanka ngaruden, Manong. Amangan no agur-urayen ni Manang Clara. Ha? Apay a ditoy ti immayanta, Rendon? Awan parikut. Siak ti makaammo. Ngem, pasig nga agkakangina ti menuda ditoy. Mabalin met nga iti lattan karinderya ti napananta. Saan a bale, ta sagpaminsan met. Ken maysa, ti kas kenka, deserve mo ti mangan iti kastoy a restaurant. Ha? Agyamanak unay no kasta. Ay na, sika laeng ti nangawis kaniak a mangan iti kastoy a klase a restaurant. Basta para kenka. Ala, agtugawkan ta agorderakon iti kanenta. O ania, nabannogka kadi nga agpaspasiar, Clara? Saan. Kayatko pay ti agpaangin ditoy parke. Wen a, ngem, amangan met no agur-uray ni Antim. Saan. Awan parikut kenkuana. Ken maysa, ammona a sika ti kaduak. Awan pagdanaganna. Makaisamak laeng. Gapu ta saan a kasdiay ni Nana Ising kaniak idi. Ngem ita, agtaleken kaniak. Ammona ngamin a nagbalbaliwkan. Isu a kasdiay. Isu nga itultuloymo ti kasta a panagbalbaliwmo, a. Iti kasta, saan a mapukaw ti panagtalekna kenka. Para kenka, ikarik, itultuloyko ti panagbalbaliwko. Isu nga ar-aramidek ti amin. Clara? Adda koma kayatko nga ibaga kenka. Sapay la koma, ta saannak a paayen iti isingasingko. Ha? Ania dayta nga ibagam, Rendon? Agkallaysata koman. Rendon? Ammok a maklaatka. Ngem no aniaman ti isungbatmo, aklonek. Ania ti isungbat ni Clara iti imbaga ni Rendon? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan ni Clara no asino ti aklonenna kadagiti lallaki nga agdatdaton kenkuana. Kasta unay met a ragsak ni Rendon, gapu ta isu ti inaklon ti balasang. Gapu iti dayta, nagpaluto ni Rendon iti taraon, kas panagyamanna iti panaaklon ti balasang. Naragsakan met ti amana. Iti saan a nagbayag, insingasing ni Rendon ken ni Clara ti panagkallaysada. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Makaisimak laeng. Gapu ta saan a kasdiay ni Nana Ising kaniak idi. Ngem ita, agtareken kaniak. Ammona ngamin a nagbalbaliwkan. Isu a kasdiay. Isu nga itultuloymo dayta a panagbalbaliwmo, ha? Iti kasta, saan a mapukaw ti panagtalekna kenka. Wen, para kenka ti panagbalbaliwko. Isu nga ar-aramidek ti amin. Clara, adda koma kayatko nga ibaga kenka. Sabayka koma, ta dinak paayen iti isingasingko. Ania dayta? Ibagam laeng, Rendon. Kayatko koma nga agkallaysatan. Rendon? Ammok a maklaatka. Ngem no ania ti isungbatmo, aklonek. Ay-ayatenka unay, Rendon. Isu a saanakto nga agbabawi a nangaklon kenka. Isu nga ita, umannugotak no kunam nga agkallaysatan. Agyamanak unay, Clara. Agyamanak. Ania? Agkallaysakayon ken ni Clara, anakko? Wen, Tatang. Ay, nasayaat no kasta. Maragsakanak para kadakayo. Bareng isun a talaga ti makapagbaliw kenka. Tatang? Ket kaano ti planoyo a panagkallaysa? Sakbay koma a malpas daytoy a tawen, Tatang. Ay, ket wen a. No aniaman ti desisionyo, suportarankayo, annakko. Awan met ketdi ti parikut, ta ammok nga addan naan-anay nga urnongmo. Kasayaatan dayta nga aramidem. Mangasawakan, ta isu ti papanan ti birokmo. Saan ket a dayta arak. Wen, Tatang. Ita pay laeng. Congrats, pare. Sika ketdi met. Ngem agyamanak latta. Isu a sika, mangsapulkan iti armem a balasang. Iti kasta, maikkatmo metten ti bisiom. Saan a balasang ti makaikkat iti bisiok, pare. No talaga a kayatko ti agbalbaliw, maaramidko latta. Pare, mamatiak iti dayta nga imbagam. Ay, pare, kaano ngay ti planoyo a panagkallaysa? Isu ngaruden ti as-asikasuenmi ken ni Clara. Kasta? Ay, ket wen a. Kamaudiananna, maksayanen dagiti baak ditoy lugartayo. Ania? Sika ketdi met. Umayka ketdin. Apag-isu metten a pangaldaw. Mangantan ditoy balay. Kabayatan ti panagis-istoriata. Ay na, siak ti ad-adda a maragragsakan para kenka, Manong. Ha? Kamaudiananna, agkallaysakayo metten ken ni Manang Clara. Wen, adingko. Dua laengen a lawas ti urayen. Agkallaysakamin. Nakaragragsakak. Ta maaddaanakto iti napintas ken nasingpet nga ipag. Sika talaga. Wen a, rumbeng laeng a napintas ti asawaem, Manong. Tapno no aganakkayonto, napintasto met. Ala, bay-amon. Agsaganatay ketdin. Ta umadanin ti panagkallaysami. Oh, Clara, balasangko. Ania ti planoyo ita? Idiay kadi ayan da Rendon ti pagyananyo? Wenno ditoykay lattan? Nagsaritaanmi ken ni Rendon nga idiaykami lattan balayda nga agnaed, Auntie. Ngem dikay madanagan. Umayak latta tumulong kadakayo nga aglako ditoy tersena. Ha? Ay na, Ita ta nakiasawakan, dimon panunoten ti maaramid ditoy tersena, balasangko. Ti panunotem ket ti para kadakayo ken ni Rendon. Ngem, Auntie. Awan ti pagdanagam kaniak. No addanton mabirokak a kaduak ditoy, di isunton ti baonek. Agyamanak unay no kasta, Auntie. Awan aniamanna, balasangko. Ditoyka lattan balay, baket. Uray saanka pay laeng a mapan idiay tersena ni Auntie Ising. Lakay. Madi kenka ti mabambannog. Nangruna ket masikogka. Sige, no kasta ti kunam. Ngem, nakababain met kada tatang no ditoyak lattan balay nga inaldaw. Awan ti rumbeng a pagbainam kadakuada. Ket maysa, maawatanda met ti situasionmo. Isu a ditoyka laeng. Sige. Ala, innakon, baket. Amangan no maladawak iti trabahok. Agan-annadka ngarud. Pasensiakan, Beverly, no idi koma sakbay a pimmanawka ket imbagam a subliannak. Saanak koma a nangasawa iti sabali. Rendon, ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Manipud a datay iti kolehio, sika laeng ti inayatko iti kasta unay. Ania? Kasta unay alidayko idi naammoak a nangasawaka met gayamen. Pangaasim, ammok nga adda pay laeng panagayatmo kaniak. Ngamin, no awan, saanka koma nga immannugot a nakisinnarak kaniak ita ditoy hotel. Diak ilibak dayta. Addan asawak. Maaddankamin iti anak. Pudno a nagkalaysakayo, ngem papel laeng dayta. Ti panagayatmo kaniak ti saan a mabalin a baliwan. Pangaasim, Rendon. Aramidem koma met ti amin para kaniak. Oh, rabiin, Manang Clara. Ngem addaka pay laeng ditoy salas nga agbuybuya iti TV. Wen, adingko. Rabiin, ngem awan pay met ni manongmo. Diak pay makontak ti cellphone-na. Ania? Napananna ngay ngatan? Sigud met a masapsapa daydiay nga agawid. Diak makaturog a mangpampanunot kenkuana. Isu nga immayak ditoy salas. Ala, inkan maturog, manang. No sumangpet ni manongko, kasaritakto. Dina kunaen a napan manen nakiinom. Nay, apay nga itaka laeng, Rendon? Nagpatpatnag nga inur-uraynaka ti asawam. Pasensiakayon, Tatang. Adda ngamin napananmi. Kaduak ti managermi iti kompania. Narabiankami. Isu a nakiturogakon idiay balayda. Kasta? Ket apay ngarud a kuna ni Clara a dina makontak ti cellphone-mo? No kasdiay met a ket ipakaammom iti asawam tapno saan a madandanagan. Pasensiakayon, Tatang. Ala, inka kitaen ti asawam idiay siledyo. Sigurado a napuyat daydiay a nangur-uray kenka. Nasayaat ta simmangpetkan. Sadino ti nagturogam idi rabii? Pasensiakan, baket. Adda ngamin emergency a napananmi. Kaduak ti managermi iti kompania. Diakon nakaawag kenka, ta lobat ti cellphone-ko. Kasta kadi? Ala, aginanaka ngaruden. Ammok a nabannogka. Agpelleska sakbay a maturogka. Sige, ta innak metten agluto iti pammigat. Riingenka no makalutoak. Sige. Agyamanak unay, baket. Nakaturogen ti asawak. Inikkatna ti kawesna. Ha? Ania ti adda iti tengngedna? Diak la ketdi agbiddut. Kiss mark. Toy kawesna. Sabali ti pay-odna. Sigud met a saan a kastoy ti angot ti kawesna. Sapay la koma ta saan a pudno ti atapko. Ay, suska, pare. Pangngaasim. Agpanunotka koma a naimbag sakbay nga aramidem ti maysa a banag. Pare, panunotem koma ti asawam. No ar-arigen, pannubok laeng iti biagyo nga agasawa daydiay a Beverly. Ket adda kenka no tutupam. A rason tapno madadael ti pamiliam. Mariribukanak, pare. Ay na, pare. Dimo urayen a maammoan ni Clara dayta nga ar-aramidem. Maasika koma met kenkuana. Nangruna ta masikog. Pare, narigat para iti kas kenkuana ti maestres. Inta man ketdi uminum idiay abagatan, pare. Idiay tersena ni Nana Miling. Saan a bale, ta ita laeng daytoy. Pagis-istoriaanta. Rendon, apay a kastaka metten? Idi naminsan, nabartek a nagawidka. Sa ita, nabartekka manen. Pasensiakan a. Adda la ngamin dakkel a parikutko. Isu a nagbartekak. Ania kadi ti parikutmo? Ibagam kaniak tapno agtinnulongta. Panagkunam ngata ket matulongannak. Sika ti parikutko. Ania? Siak ti parikutmo? Wen, sika. No mabalin la nga isubli ti napalabas, inaramidko na. Ania ti kayatmo a sawen, Rendon? Saanka met siguro a maakanya tapno dimo maawatan ti kayatko a sawen. Ania? Panawannak man ditoy. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Inka diay! Auntie, diak ammo no ania ti parikut ni Rendon. Nay, apay ngay a kasta metten ti ar-aramidenna? Ibagana koma a no ania ti parikut tapno mapagsaritaanyo. Koma, ngem saan met. Diak ammo no malagipna pay dagiti imbagbagana kaniak idi rabii. Gapu ta nabartek met idi naibagana dagidiay. Ay. Siak kano ti parikutna. Isu a mariribukanak a mangpampanunot no ania ti makagapu. Ket ammo kadi ni Lando dayta nga ar-aramiden ti anakna? Diak ammo, Auntie. Nairana ngamin a naturog ni Tatang idiay bangkag idi rabii. Gapu ta bantayanna kano ti sibug dagiti mulana. Ala, dika madanagan, balasangko. Kasaritak ni Lando maipapan ken ni Rendon. Saanen, Auntie. Paliiwek pay laeng. Amangan ngamin no ibagana a bassit la a banag, ket masapul pay la nga ibagak kadakayo. Aniaka metten, Manong? Awan pay makatawen manipud nagkallaysakayo ken ni Manang Clara. Ngem ita, kasta metten ti ar-aramidem? Nangngegko dagiti imbagbagam ken ni Manang Clara idi rabii. Uray asino met a babai, masaktan iti kasdiay nga imbagam. Ania ngamin aya ti parikutmo kenkuana? Ta naibagam nga isu ti problemam. Ita nga awan ni Manang Clara, dimo pay damagen no sadino ti napananna. Napananna aya? Nagtalawen, nauma kenka, Manong. Ay na, pangaasim koma, ta panunotem met a masikog ni Manang Clara. Dimo kunaen a sinubliam manen ti uminum. Saan, adingko. Adda la ngamin pampanunotek. Isu a naginumak idi rabii. Ania? Ket idi iminumka, nalipatam ngarud no ania ti pampanunotem. Sus! Agbalinkan nga ama! Agpanunotka koma metten. Ay na, nasayaat ta immayka met laeng ditoy tersenak, abalayan, Lando. Wen, abalayan. Mawawak ngamin a naggapu idiay bangkag. Kasta unay ngamin a bara ti panawen ita. Ala, ibagam ngaruden no ania ti gatangem nga inumem, sakbay nga ibagak ti panggepko met nga ibaga kenka. Ha? Nay, makapadanagka met, abalayan. No ania la unay dayta aya nga ibagam? Ay na, diay anakmo, ni Rendon. Nabartek a nagawid iti rabii. Imbagana kano a parikutna ti kanakak. Diak ammo no ania ti problemana ken ni Clara. Immay itay bigat ditoy diay kanakak. Agsangsangit gapu iti ar-aramiden ni Rendon. Ania? Pangngaasim, abalayan. Bagbagaam koma diay anakmo. Idi sakbayda a nagasawa, liniklikanna met ti panagin-inumna. Ngem no apay a sinublianna manen? Awanak laeng idiay balay iti maysa a rabii, ngem adda gayamen ti napasamak a diak magustuan. Mala, bay-am, abalayan Ising. Siak ti makaammo iti anakko. Ania ti aramiden ni Tata Lando ken ni Rendon? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak ti panagkallaysa da Rendon ken Clara. Nagsaritaanda nga idiay balay da Rendon ti pagnaedanda. Kabayatanna, saan a ninamnama ni Rendon nga agsubli ni Beverly a kaayan-ayatna manipud addada iti kolehio. Masdaaw met ni Clara iti kellaat a panagbaliw ti asawana. Ket iti maysa nga aldaw a nagawid ni Rendon a nabartek, nasaona iti asawana a parikutna daytoy. Mariribukan met ni Clara, isu nga imbingayna daytoy ken ni Nana Ising. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pangngaasim, abalayan, bagbagaam koma met ti anakmo. Idi sakbayda a nagasawa, liniklikanna met ti panagin-inumna. Ngem no apay a subsublianna manen? Awanak laeng idiay balay iti maysa a rabii, ngem adda gayamen napasamak a diak magustuan. Ala, bay-am, abalayan Ising. Siak ti makaammo iti anakko. Agyamanak, abalayan. Awanak ngamin idi rabii idiay balay ket isu nga inranana manen ti imminum. Ala, dakayonton ti agsarita, abalayan. Nasayaat met ta nadanonka ditoy balay, sika, Rendon. Tatang. Apay, ania kadin ti mapaspasamak kenka? Ania aya ti parikutmo iti asawam? Kua, naamirisko a diak gayam ay-ayaten ni Clara. Ania? Loko! Anay ko. Awananka iti bain a lalaki? Kayatmon sa ketdi a pasubsobenka tapno agnakamka, a? Ha? Ammom kadi dayta nga ibagbagam? Tatang. No aniaman ti parikutmo iti asawam, pagsaritaanyo iti nasayaat dayta. Apay, bassit laeng a problema? Ibagamon a saanmo gayam nga ay-ayaten? Ha? Apay, ay-ayam aya ti panagasawa? Ta no naumakan ket mabalinmo nga isubli. Ha? Dika agar-aramid iti diak magustuan. Pakaibabainak laeng nga amam dayta nga ar-aramidem. Nangruna kadagiti nakaikamangam. Isu nga agpanunotka a naimbag, Rendon. Heh, Pagbabawiam iti udina dayta nga ar-aramidem. Aniat' kayat a sawen ti nangngegko nga imbagam ken ni Tatang itay, Rendon? A naamirismo a saannak gayam nga ay-ayaten? Pakawanennak koma. Gapu kadi ta daydiay latta a Beverly ti ay-ayatem agingga ita? Ania? Sumungbatka. Dika madanagan. Aniaman ti isungbatmo, aniaman ti pangngeddengmo, aklonek. Pakawanennak. Diak kabaelan a lipaten ni Beverly. Maawatam koma a sipud pay ket agam-ammokamin. Nagayan-ayatkami. Kumpara kenka a nabiit laeng a nagam-ammota. Ania? Dika madanagan. Suportarak ti anakta. Ngem no ti panagayatko kenka, diak maikari a maisubli pay iti sigud. Rendon. Apay a naar-amidmo kaniak ti kastoy, Rendon? No ammok la koma a kastoy gayam ti aramidem, diak la koman immannugot a nakikallaysa kenka. Clara. Nagkallaysata. Nagsinnapatata iti sangoanan dagiti nagannakta, dagiti kakabagianta, ken kangrunaan iti Dios. Ngem ita, kastoy gayam. Pudno a nagsinnapatata. Ay, para kaniak, sapata laeng daydiay. Awananka iti bain. Kalpasan ti amin, ibagam ti kasta a sapata laeng ti inaramidta. Pudno met. Sapata laeng. Promises are made to be broken. No adda man ti pagbabawiak iti biagko, isu ti panangikallaysak kenka. Nagsapataak iti tao. Ngem saanko met gayam nga ay-ayaten ti babai nga inkallaysak. Pangngaasim koma. Agpanunotka a naimbag. Dimo koman tutupan daydiay a babai. Liklikamon ti sulisog. Iti kaanoman, saan a sulisog ni Beverly. No adda man ti sulisog, ket sika dayta. Ania? Auntie, diak ammo no ania ti aramidek. Ay. Saanak met a nagpangadua a nakikallaysa kenkuana. Impaayko amin a panagayat ken pammategko. Ngem apay a kastoy ti ar-aramidenna kaniak ita? Ala, dika unay agpanunot, balasangko. Saan a nasayaat dayta iti panagsikogmo. Imbes koma a mariknak ti ad-adda a panagayatna, ita a masikogak. Ngem saan met. Ala, dimo liwayan ti agkararag. Ikararagmo a sapay la koma ta makaamiris ni Rendon a saan a nasayaat dagita nga ar-aramidenna kenka. Wen, Auntie. Dayta ti ar-aramidek. Awan met panggepko nga agibales. Ngamin, uray kasdiay ti ar-aramiden ni Rendon, mangnamnamaak nga agbaliwto latta. Dayta ti kasayaatan, balasangko. No adda parikut iti uneg ti balay, sulbarenyo agingga a kabaelanyo. Saan ket a tay agaramidkayo pay iti maysa a parikut. Ay, agyamanak ta immayka met laeng ditoy dagusko, Rendon. Mano nga aldaw nga inur-urayka. Kasta kadi? Wen, Ammom met a kanayonak a mailiw kenka, saan kadi? Dika madanagan. Manipud ita, kukuamon amin nga orasko kalpasan ti trabaho. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Pimmanawen ni Clara idiay balay. Nagsublin iti ayan ti antina. Kasta kadi? Ket kasanonto ti panagpasngayna? Agpasngay latta, a. Ti laeng kaniak, ket ipaayko ti gatad a kasapulanda iti agbalin nga anakmi. Good job, Brandon. Isu a saanak a nagbiddut a nangayat kenka. Apay daytoy nagpintas a bag, Beverly? Ken adda pay kawes a kabarbaro? Kua, inggapok dayta idiay Hong Kong. Itedmonto ken ni Levi nga adingmo. Ammok a magustuanna dayta. Ha? Ket dayta kawes, itedmo ken ni Uncle Lando. Sigurado a magustuanna met dayta. Agyamanak unay, a. Sige. Itedko kadakuada inton agawidak. Apay, dika kadi pay agawid ita? Saan. Ditoyak pay laeng. Agawidakto latta no kayatko. Sige. Awan parikut iti dayta, Rendon. Adtoy ti bag para kenka, Levi, adingko. Ammok a magustuam daytoy. Ha? Original dayta. Naggapu idiay Hong Kong. Inted ni Beverly para kenka. Adda met para ken ni Tatang. Pasensiakan, Manong. Ngem saanak nga interesado iti dayta. Adda met trabahok. No kasapulak ti kasta a bag, kabaelak met ti gumatang. Isublim dayta kenkuana. Wenno yegmo, ta siak ti mangisubli. Ha? Apay, Manong? Talaga kadi a kastam lattan? Panunotem koma met ni Manang Clara, a? Panunotem, Manong. Addaak a kabsatmo a babai. No bilang ta siak ti adda iti situasion ni Manang Clara, dika kadi makapungtot iti asawak a kas kenka ti aramidna no bilang laeng? Ania? No kasta met laeng gayam a pasakitam laeng ni Manang Clara, saankay latta koman a nagkallaysa. Kaasi laeng ti agbalin nga anakyo. Kitaem, mano laengen a bulan, ipasngaynan ti agbalin nga anakyo. Ngem dimo pay masarungkaran? Aniaka metten? Nay, sika met gayam, Rendon. Umunegka. Kua, saan, nana. Mabiitak laeng. Ha? Immayak, ta umayko la ited daytoy 10,000 a kuarta ni Clara. Imbag la nga adda aramatenna. Inton umay a lawas, mangngegakto manen. Igatangna iti kawes ni Baby. Ha? Ni Clara? Adda kadi dita uneg? Kua, awan ni Clara. Napan nagpa-check up. Itay pay met ketdi a napana. No kayatmo, urayemon. Tapno sika a mismo ti mangyawat iti dayta kenkuana. Kua, saanen. Adda pay ngamin pagnak ita. Ibatik laengen, ta itedyonton kenkuana. Sige. Agyamanak. Immay ni Rendon, Auntie? Wen, balasangko. Adda inyegna a kuarta para kenka. Kasta kadi? Oh, adtoy. 10,000 dayta. Imbag la kano nga adda aramatem. Ken kunana nga agsubli kano inton umay a lawas. Umay mangyeg iti kuarta nga igatangmo iti kawes ni Baby. Ania met ni Rendon? Dinak man la inuray. No maipapan iti kuarta, adda met urnongko. Ken adda pay diay kuarta a naurnong idi nagkallaysakami. Umdas siguro nga aramatek iti panagpasngayko. Ti panangaywanna kas asawa ken ama ti kasapulak ita. Ala, huston, balasangko. Dika unay agpampanunot a kunak. Dua laengen a bulan ti urayen. Ipasngaykonton ti anakmi. Ngem agingga ita, talaga a diak marikna ti panangilalana. Diak ammo no ania ti panunotek, Auntie Ising. Siguradoka kadi a saankayo a nagkita ken ni Clara, honey? Mamatika koma iti ibagbagak. Ammok ngamin a Wednesday ita. Ken, ita ti aldaw a check-up na idiay clinic. Inranak met ti napan idiay tersena ni Antina. Very good. Ammom met a diak kayat nga agkitkitakayo. Amangan ngamin no makitam ti langana, ket maasianka pay kenkuana. Saanto a mapasamak dayta, honey. Sika laeng ti ay-ayatek. Apay daytoy kawes a nakawara ditoy sofa? Ha? Agurayka man. Kasla kawes ti lalaki daytoy, ah. Kua, honey. Kawes ni Lander daytoy. Diay gayyemko a bakla. Immay ngamin simmarungkar itay. Nagling-et, isu a nagpelles. Imbatina met lattan dita ti nagsukatanna. Ania? Ala, umayka. Mapantan idiay siled. Aginanaka. Ammok a nabannogka. Oh, sika met gayam ti masabatko, Clara. Wen, siak ngarud. Ay na, nagadu metten dayta imetmo. Naggapum aya? Naggapuak idiay ili. Napanak gimmatang kadagiti masapsapulko. Ah, kasta. Ala, iyegmo dagita imetmo. Siakon ti mangawit. Itulodkan idiay tersena ni Nana Ising. Ay na, agyamanak unay. Agpaitulodak koma iti tricycle. Ngem mabutengak ngamin. Sapay nagpapartakda nga agpataray. Uray ammoda a masikog ti pasaherosda. Ha? Ay, unay metten ni Rendon. Di met la maasian iti asawanan. Piolo, adda kadi ibagbagam? Ha? Ay, kua, awan. Ala, mapantan. Tani, nagbara ti panawen. Pare, ita man pay a nalagipmo manen ti uminum. Agas la ti bannog, pare. Sika ketdi met. Amangan no agunget ni Tata Lando kenka, no mabartekka manen nga agawid. Saanak nga agawid idiay, pare. Ha? Mapanak inton madamdama idiay ayan da Beverly. Idiayak a maturog. Ania? Pare, talaga kadi nga awan namnama a subliam ni Clara? Ken ti agbalin nga anakyo? Pare, nasabatko ni Clara idi naminsan. Ay na, siak la a mangkitkita. Maasianak man kenkuana, pare. No siak la a maysa, nasaysayaat no subliam ni Clara. Awan ti nasayaat nga ipaay daydiay a Beverly kenka. No ar-arigen, kasla insukatmo ti dolyar iti piso. Sapay koma ta maawatam ti kayatko a sawen. Kinapudnona, parikutko ni Beverly ita. Mariribukanak no ania ti aramidek. Ni, ania ti kayatmo a sawen? No diak agbiddut, adda sabali a lalaki ni Beverly. Namin-ano ngaminen a daras a nadanonak nga adda kawes ti lalaki idiay dagusna. Ngem kanayonna nga irason a ti gayyemna a bakla. Ngem mariknak a saan a pudno dagiti ibagbagana. Ania? Mariknaken no ulamak. Isardengkon sa pay laeng ti motor. Agingga mausawanak. Teppang metten ti pagturongan ti motorko. Ania ti mapasamak ken ni Rendon? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti pungtot ni Tata Lando, nadissuanna ni Rindon. Mariribukan met ni Clara gapu iti ar-aramiden ti asawana. Nangted ni Rindon iti kuarta ken ni Nana Ising tapno aramaten ni Clara. Nagtultuloy met ti relasion da Rindon ken Beverly. Ket iti maysa nga aldaw, napan ni Rindon iti dagus ni Beverly, ket dita a nakitana ti kawes ti lalaki. Ngem nakuna ni Beverly a kawes ti gayyemna a bakla. Gapu iti dayta, nagatap ni Rindon nga amangan no adda sabali a lalaki ni Beverly. Ket gapu iti dayta, naginum ni Rindon, agingga a kasta unay ti bartekna. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasla mariknak a maulog. Isardengkon sa pay la ti motor. Agingga a mausawanak. Pang met ti turongen ti motor. Tatang, bumangonkayo. Nay, apay kadi, anakko? Adda immaawag kaniak itay laeng. Nadisgrasia kano ni Manong Rindon. Ania? Ala, agpelleskayon, Tatang. Awagak ni Insan Peter. Bareng nakariing pay laeng. Isu ti mangitulod kadata idiay ospital. Annayko, nagsakit ti sakak. Diak maikuti. Nagut-ot. Ay, anusam, anakko. Talaga a nasakit. Na-fracture ti tulang ti makannawan a sakam. Ania? Gapu dayta iti pannakatnagmo iti teppang. Ania? Ala, urayentayo biit diay doktor. Dalusanna dagiti sugatmo. Nagsakit a talaga ti sakak. Annayko, diak maikuti. Ania ngay ngarud? Ket anusam a? Nagkuna ngamin kenka nga agmanehoka iti motor a nabartekka. Dika pay la ngamin naturog idiay balay da Manong Piolo. Pasensiakan, adingko. Dua nga aldawmon ditoy hospital. Ngem agingga ita, awan met ni Beverly a kunam nga umay mangbantay kenka, no pudno met laeng. Amangan ketdi met no busy iti sabali. Isu a dina masango ti umay ditoy hospital. Ay na, Rendon. Awan la ngarud maitultulongmo kaniakon. Nagaramidka pay laeng iti pagparikutan. Iti kasta a langam, panagkunam, kayatka pay laeng? Saanen. Ania? No ti ammom ket immayak tapno bantayanka, nagbidotka. Immayak tapno ipakaammok kenka nga awantan. Beverly. Kanayon a pagatapannak nga adda sabali a lalaki, saan kadi? Pues, pudno dayta. Sipud pay, adda relasionmi ken ni Michael. Ay-ayatenmi ti tunggal maysa. At least, maipaayna amin a kasapulak ken pagragsakak. Ania? Saan a kas kenka. Ammok nga agnanayonkan a pilay. Isu nga aglinnipattan, Rendon. Apay nga ita laeng nga umaymo ibaga kaniak, Piolo? Kua, madanaganak ngamin. Amangan no maklaatka. No kasta, adda ti asawak idiay ospital. Asino ngay ti mangbambantay kenkuana? Kumusta ngatan ti asawak? Wen, adda idiay ospital. Ket panagkunak, Medyo mabayag pay idiay ospital. Adda ni Levi ken Tata Lando a kaduana idiay. Apay a di man la impakaammo ni Levi kaniak? Dina kayat a madanaganka. Isu a dina imbaga kenka. Kasano daytoyen? Sa pay saan a mabalin a sumrek ti masikog idiay ospital. Ngem, mapanak latta. Mangitulodak iti prutas a kanenna. Uray saanak a makauneg. Basta masiripko laeng ti asawak. Ngem, Clara, amangan no dimo kabaelan no makitam ni Rendon iti kasdiay a kasasaadna. Dika madanagan. Kabaelak. O sige, agsaganaak, ta mapanak idiay ili. Agan-annadka koma, balasangko. Wen, Auntie, dikay madanagan. Kabaelak. Madanaganak ngamin. Maysa laengen a bulan, agpasngaykan. No mabalin, liklikam koma ti aglugan-lugan iti tricycle. Saan a bale, Auntie. Kasaritakto ti tricycle driver. Adina unay partakan ti agpataray. Ay, ala, inka ngaruden. Agan-annadka. Sumurotak koma met. Ngem adda ngamin delivery ita. Sige, Auntie. Dikay madanagan. Kabaelak. Ala, inumem daytoy agasmo, Manong. Before meal daytoy. Isu nga inumem pay, sakbay a pakanenka. Ala, iyegmo ngaruden. Mabiit laeng. Adda nag-text iti cellphone ko. Ha? Ni Manang Clara. Adda kano idiay ruar. Ania? Ala, inumem daytoy. Ta innak kitaen ni Manang Clara. Ay na, pasensiakan, Manang. Diakon imbaga kenka ti napasamak ken ni manongko. Gapu ta diak kayat nga agdanagka. Ket, kumusta ti asawak? Okay kadi laeng? Saan kadi a nakaro ti sugatna? Picturamto man ta ipakitam kaniak. Diak met ngamin makontak ti cellphone-na. Agraman ti messenger-na. Gapu ta imblock-nak. Ha? Kua, okay laeng ni Manong. Dika madanagan. Siak pay laeng ti makaammo kenkuana. Diak baybay-an ti kabsatko. Agyamanak no kasta, Levi. No saanak koma a masikog, siakon ti mangasikaso kenkuana. Awan aniamanna, Manang. Isuna laeng, ta sigun iti doktor, mabayag pay sakbay a makaruar ni Manong ditoy hospital. Kayatmo a sawen, agingga iti panagpasngayko, saan pay a makaruar ti asawak? Diak maisigurado, Manang. Ngem sapay la koma, ta agimbag a dagus. Tapno saan nga abuten iti mano a lawas ditoy hospital. Oh, adtoy. Nangyeg ni Manang Clara iti prutas a kanem, Manong. Naimbag pay ni Manang Clara. Uray kasano ti saem nga impaaymo kenkuana, adda latta a nakasagana a tumulong kenka. Adingko. Ammom, maasianak unay ken ni Manang Clara gapu iti inar-aramidmo. Ita, addaka ditoy hospital. Umadanin ti panagpasngayna. Ngem awan maaramidam ta kastoy ti situasionmo. Panagkunak, saan latta a nagbaliw ti panagayatna kenka. Saan a gapu ta maaddaankayo iti anak. No di ket, napudno ti panagayatna kenka. Isu a saan pay a naladaw ti amin, Manong Rendon. Amirisem koma dagiti biddutmo. Panagkunak, saan a narigat para ken ni Manang Clara a pakawanennaka. Levi. Pangaasim, agkiddawka kenkuana iti pammakawan para iti agbalin nga anakyo. O ania, kumusta ti panangsarungkarmo ken ni Rendon, balasangko? Sigun ken ni Levi, nasayaat met ti kasasaadna. Ngem, saanak a nakastrek idiay ospital. Ay, medyo mabayag pay kano, sakbay a makaruar. Ay, kasta aya. Ay, ket, ania ngay ngarud? Dimo la taliwayan a ti agkararag, anakko. Wen, Auntie. Kasta talaga ti ar-aramidek. Ala, aginanaka ngaruden. Dika unay agpampanunot, wen? Wen, Auntie. Ket agyamanak unay iti kanayon a panangan-andingayyo kaniak. Ania ngay, balasangko? Kumusta ti riknam ita? Auntie, masansanen ti panagsakit ti tianko. Ay, mabiit laeng ngarud. Awagak ni kasinsinmo a Lloyd. Mapantayo laengen idiay ospital. Sige man, Auntie. Ket agyamanak unay. Tatang, apay nga awan ni Levi? Nagawid kadi? Ha? Nay, saan a nagawid ni adingmo. Inyegda met laeng ni Clara idi rabii ditoy ospital. Isu ti napan kinita ni adingmo. Ania? Addakay a dua ditoy ospital nga agassawa. Ngem idiay laeng delivery room ti ayan ni Clara. Kasta kadi, Tatang? Kumusta ngatan ti aginak? Agpaimbagka tapno makitam ida. Tatang. Apay nga agsangitka? Asideg laeng ni Clara. Ngem diak pay masarungkaran. Ania ngatan ti kasasaadda iti anakmi? Isu ngarud a kunak nga agpaimbagka. Idi kasta, maaywanam dagiti aginam. Ay na, nagguapo metten daytoy apokok. Wen ngarud, Auntie. Ay, sigurado a maragsakan ni Rendon no makitana a karuprupana ti putotna. Ay, no mabalin la koma nga ipasiartayo ni baby idiay ayan ni Rendon, ipantayo koma. Koma ngarud, Auntie, ngem saan met a mabalin. Pinictureko met ketdi. Isu laengen ti ipakitak madamdama. Ay, wen a. Ania ti ammotayo? Amangan no kellaat nga agimbag no makitana ti putotna. Oh, adtoy, Manong Rendon. Kitaem daytoy ladawan ti putotmo. Isu daytan ti anakko? Wen, kitaem man. Naglungpo nga ubing. Sika ti karuprupana. Ania ti impanagan ni Clara? Rendon Junior ti naganna, Manong. Ania? Ket kumustan dagiti aginak, adingko? Nasayaat latta. Imbag laengen ta adda ni Nana Ising nga mangbambantay kadakuada. Normal kadi ti panagpasngay ni Clara? Saan a normal, Manong. Cesarean gapu ta nalukmeg unay diay ubing. Adingko, no mapanka manen idiay, ibagam nga urayenda ti iruruarko. O ania, nakasaganakayo kadin, Clara, Levi? Wen, Nana. Wen, Auntie, nakasaganakamin. Mapankami metten. Sigurado a maragsakan ni Rendon, ta mapanmon ipasiar ni baby iti ayanna. Sapay la koma ngarud ta kasta, Auntie. Sigurado dayta. Ala, inkayo ngaruden. Levi, anusam pay la a bagkaten ni baby, wen? Saan pay a mabalin ni manangmo a Clara. Wen, Auntie, awan parikut iti dayta. Siakon ti makaammo. Ket, kumustan ti riknam, anakko? Nasayaaten, Tatang. Mayaddangko metten ti maysa a sakak. Nasayaat no kasta. Adtoy ti kawesmo. Agpelleska, ta adda sumangpet a bisitatayo inton madamdama. Ha? Asino? Basta agpelleska. Maammuamto no asino ti ibagbagak a bisita. Addadan. Ha? Da Clara, Tatang? Wen, umaydaka kano sarungkaran. Naimbag nga orasmo, lakay. Ket, kumustan ti riknam? Ala, agsarsarita kayo pay. ta mangisaganakami ken ni Levi iti pagsasanguantayo. Kastoy. Clara, mabalin kadi a saklutek ti anakta? Wen a. Apay ketdin a saan? Sige. Saklutem ni Baby Rendon Junior. Nag-cute metten ti anakta. Wen a. Cute met dagiti dadakkelna. Di cute met ti anakta. Diak mailadawan ti ragsakko ita ta nakitak ti anakta. Agyamanak no kasta. Clara, adda kayatko a kiddawan kenka. Ket sapay la koma ta dinak paayen. Ha? Ammok a nagkurangak kadakayo iti anakta. Nagbasolak. Ammok a saan a kas karina a pakawanennak. Ikkannak koma iti maysa wenno maudi a gundaway. Rendon. Nagbabawiak aminen nga inar-aramidko. Ket ita, kayatko nga ipaneknek kadakayo ti panagbalbaliwko. Ania ti sungbat ni Clara iti kidkiddawen ni Rendon? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sapata. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Sapata, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda koma kayatko a kiddawan kenka. Ket sapay la koma ta dinak paayen. Ha? Ammok a nagkurangak kadakayo iti anakta. Nagbasolak. Ken ammok a saan a kas karina para kenka a pakawanennak. Ngem ikkannak koma pay iti maysa wenno maudi a gundaway. Rendon? Nagbabawiakon ti amin nga inar-aramidko. Ket kayatko nga ipaneknek kadakayo dayta a panagbalbaliwko. Impagarupko no agnanayon a mapukawka iti biagmi. Ngem daytoy siguro ti sungbat dagiti karkararagko. A sapay la koma ta makaamiriskan. Rendon, diak ammo no ania ti ibagak ita kenka. Saanka nga apurayen a mangibaga no ania man ti pangngeddengmo. No ibagam nga awanen ti panagayatmo kaniak, maawatanka ken aklonek a sipupuso. Gapu ta ammok met a basolko ti amin no apay a kastoy ti nagbanagan ti ayan-ayatta. No ti Dios ket mamakawan, siakto la ketdi a tao laeng ti saan. Clara. Iti maikadua a gundaway, aklonenka, Rendon. Saan a gapu iti anakta, no di ket kayatko nga ipaneknek kenka ken iti amin a tao nga uray ania ti nagkurangam ken nagbasolam, takderak latta dagiti sapatata idi nagkallaysata. Agyamanak. Ikarik nga aramidek ti amin. Ipariknak kadakayo ti panagbalbaliwko. Ay na, kasla nagadu ti nagsaritaanyo a, Manang Clara, Manong. Saan met, adingko. Sika ketdi met. Oh, ania? Naisaganayo kadi ken ni Tatang ti makan a pagsasanguantayo? Wen, Manong, naisaganamin. Isu nga umaykayon. Agyamanak, adingko, a. Ala, mapantayon idiay kusina, Clara. Mangantay ketdin. O, sige. Yegmo ngaruden ni baby, ta siakon ti mangubbak kenkuana. Tapno makapagnaka a naimbag. Ay na, pangngaasim koma, anakko. Pangngaasim, ta takderamon ti inkarim iti asawam. Tatang. Manmano ti asawa a kas ken ni Clara? No sabali laeng nga asawa dayta, pagan-anodaka pay la nga sublian iti kasta nga inar-aramidmo. Ngem sabali ni Clara, gapu ta nasingpet, mannakaawat, ken napakumbaba. Pagbababawiak dagiti inar-aramidko iti kallabes, Tatang. Diak pagarupen nga uray awan serserbik nga asawa ken ama, ket naaklondak latta dagiti aginak. Saan pay a naladaw ti amin, anakko. Isu nga ibagbagak kenka nga agpaimbagka iti husto. Iti kasta, masulnitam ti nagkurangam iti pamiliam. Wen, Tatang. Aramidek ti amin para kadakuada. Adda pay met bassit nga urnongko. Ania ngata no agpaaramidta laengen iti uray bassit pay la a balaytayo? Ha? Kayatko ngamin a lumasintayo koma. Iti kasta, adda kabukbukodantayo a balay. Uray bassit, ti napateg ket adda pagrugiantayo. Ita man pay a kasta ti napanunotmo? Wen ngarud, no idi pay la koma kalkalpas ti kallaysata. Amangan no dakkelen ti balaytayo ita. Ha? No diak koma nagar-aramid iti maikaniwas. Idi pay la koma nga adda pundartayo. Ay, saan a dayta ti kayatko a sawen, ha? Ti kunak, pagyamanak, ta napanunotmo dayta a banag. Ket ania ngarud ti planoyo ita, balasangko? Auntie Ising, planomi iti asawak nga agpatakderkami iti uray bassit laeng a balay iti asideg da Tatang. Ha? Iti kasta, adda met kabukbukodanmi. Ngem kalpasan pay siguro ti mano a bulan. Apag-isunto nga agimbag ti saka ni Rendon. Nasayaat dayta a planoyo, balasangko. Maragsakanak unay para kadakayo. Agyamanak unay, Auntie. Awan aniamanna. Aniaman ti planoyo nga agasawa, addaak latta a nakasuporta kadakayo. No dayta ti planoyo, ay ket nasayaat a, Rendon. Wen, Tatang. Parugiak, apaman a maimbaganak iti husto. No siak la a maysa, uray saankayo koma a lumasin iti pagyanan. Ta awan met la ti kadkaduami ken ni adingmo a Levi ditoy balay. Ngem nasayaat met, tapno ammoyo ti adda ken awan iti pagtaenganyo. Tatang. Ken maysa, sika ti ama. Ammom dagiti banag a pagsayaatan ti pamiliam. Isu a sika, no aniaman dagiti saan a kayat ni Clara nga ammom a pakasakitan ti riknana, dimo koma ar-aramiden. Ta no lumasinkayo, sursuruenyo a sulbaren ti parikutyo a dakdakayo laeng. Wen, Tatang, agyamanak unay kadakayo, gapu ta kanayondak a bagbagaan. Ne, sika met gayam ti masabatko, Beverly. Oh, sika met gayam, Piolo. Kumustakan? Long time no see, ah. Wen ngarud. Kastoy, ayos laeng. Sika ngay, kumustaka metten? Kasla agmaymaysaka a nakitienda, ah. Apay, ti kaayan-ayatmo ngay? Asino ti dakdakamatem? Ni Michael? Awankamin. Nabayagen a nag-break kami. Ania? Wen gayam. Kumusta metten ni Rendon a gayyemmo? Nasayaat met latta. Daydiay, naragsak iti denna ti asawa ken anakna. Ah, kasta? Sige. Kumustanto laengen. Ania? Kasta ti imbagana kenka? Wen, pare. Awan a talaga ti babainna daydiay a babai. Ibagana pay laeng a pakumustaanka kano. Sipud pay, awan babainna daydiay. No ania ti adda iti panunotna, isawangna lattan. Ay na, imbag la ketdin. Ta saan a daydiay a babai ti inkallaysam. Adayo ti ugalina ken ni Clara. Sika pay la ti makaammo iti anakta, ha? Mapanak idiay ili ita. Ha? Adda ngamin kurang a materiales. Isu a mapankami ken ni Benjamin. O sige, awan parikut. Agan-annadkayo ngarud. Mapanak idiay paggatangan iti karne, ta gumatangak iti sidaen. Rendon? Ah, Beverly? Wen, siak ngarud. Kumustakan? Naimbaganka met gayamen, honey. Dinak aw-awagan iti honey. Amangan no adda makangngeg, nakababain. Diak la impagarup nga agsarakta manen. Rendon, adda koma kayatko nga ibaga kenka. No mayatka, mapanta pay agmerienda. Pasensiakan a. Ngem saanak nga interesado no aniaman ti ibagam. Oh, no agsasaoka, kasla saanka a na-in love kaniak idi. Dimo koma met ibaga kaniak ti kasta. Awankamin ken ni Michael, Rendon. Ket ammok met a kayatnak pay laeng. Saan kadi? Dimo koma ibaba unay ti dayawmo. No aniaak idi, nagbalbaliwak itan para iti pamiliak. Ne, apay a kasta ti langam a nagawid? Kasla nauneg ti pampanunotam. Kua, awan daytoy, baket. Ammok ti kasta nga ugalim. Ibagam kaniak no aniaman dayta. Iti kasta, malag-anan ti riknam. Nasabatko ni Beverly. Ania? Ket, kumusta metten daydiay a babai? Diak ammo. Saanak nga interesado a mangammo no ania ti mapaspasamak ita iti biagna. Ania ngarud ti pampanunotem maipapan kenkuana? Awan. Pampanunotek laeng. A sapay la koma, ta nalawag kenkuana dagiti imbagak a nagbalbaliwakon para kadakayo iti anakta. Ania? Nagranada idiay palengke, Manang Clara? Wen kano, isu met ti kuna ni manongmo. Talaga met daydiay a babai. Awan lat maaramidna iti biagna no ti agdaddadael iti pamilia ti akinpamilia. Wen ngarud. Di pay la ngamin makiasawa tapno mamimpinsan nga agtalna. Ngem sabagay, asino koma ngamin ti lalaki a makaanus iti kas kenkuana? Nalaing nga agilimed, ken kabaelanna a paggigiddanen ti lallaki. Ha? Kasta kadi? Wen, manang. Isu a pagyamanak laengen, ta saan nga isu ti inkallaysa ni manongko. Levi. Ta no daydiay ti intuloy ni manong, amangan no matay laeng ni manongko iti konsumision. Ania? Ay na, maragsakanak unay, baket. Kalpasan ti 2 a bulan, nalpasen ti balay nga impaaramidta. Wen ngarud, nagbiit. Pampanunotek ngarud, baket. Ipablestan daytoy balay tapno makaakartay metten. Ah? Wen a, mayatak iti dayta. Sige, planuenta ngaruden ti blessingna. Ay na, maragsakanak unay para kadakayo, anakko. Tatang. Nalpasen daytoy balayyo. Wen ngarud, nagbiit, Tatang. Ket kaano ngay a pablesinganyo daytoy balayyo? Pagsaritaanmi pay dayta ken ni Clara, Tatang. Ay na, nagbiit a talaga. Kasta a. Amin a banag, bassit man wenno dakkel, pagsaritaanyo nga agassawa tapno mayat. Wen, Tatang. Ala, ibagayonto ngarud no kaano, tapno awisekto man dagiti kukumpare. Maragsakanak ngarud ta makitak met ti panagbalbaliw ni Rendon, abalayan. Wen, abalayan. Manipud idi nadisgrasia, idiay met ti nakaamiris. Ay, kasta kadi. Ngem dimo kunaen nga imbag laengen ta nadisgrasia, abalayan. Isu ngarud ti kunak. Ay, sika ketdi met, abalayan. Nairana laeng met siguro a kasdiay ti napasamak a. Wen siguro. Ket sapay la koma ngarud ta agtultuloyen ti panagbalbaliwna. Ay na, maragsakanak unay para kadakayo, Clara ken Rendon. Agyamanak unay, Auntie Ising. Agyamankami, Auntie. Ay, nagmayat ti pannakaaramid toy balayyo. Wen ngarud, abalayan. Mayat, gapu ta plinanoda a naimbag. Nasayaat ngarud no kasta. Ay, sapay la koma ta agtultuloyen dayta. Amin a planoyo, pagtungtonganyo nga agassawa. Wen, Auntie. Nakasaganan dagiti makan. Mapantayo amin idiay kusina ta mangantayon. Wen, anakko. Ay na, daytoyen ti kararagsakan a paset ti biagko, baket. Ha? Ti makaduakayo iti anakta iti bukodtayo a pagtaengan. Kastaak met a, lakay. Ay na, naragsakak. Gapu iti laksid dagiti pannubok iti biagta ket nabaelanta. Agyamanak unay, Clara. Gapu iti kinapakumbabam ken kinamannakaawatmo, nasayaat latta ti nagtungpalanta. Nga uray adu dagiti inar-aramidko a biddut a saan met a makatulong iti panagdennata. Awan aniamanna, Rendon. Gapu dayta iti sapata a tinakderak. Nga uray kaano man, saanakto a sumuko. Agyamanak, Clara. Ikarik, daytoyen ti baro a pangrugiantayo. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Sapata. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.